na etite mambure ja Meru Dairy Farmers Union, Meru Dairy Union, antu ba Meru Dairy Union ibo bathithagia iria rĩrĩa Mount Kenya. Ibaitĩte ngugi nene atwĩre CEO wa Meru Dairy Kenneth Gitonga ibuitĩte ngugi nene mwanka iria rĩrĩa rĩakinya kũrecognizwo Kenya ĩrĩ yothe. Tene twauga arĩa anyunyagwo Meru akĩ Nairobi yakinya ja makai, lakini nandi Nairobi iria rĩa Mount Kenya irio nyantu bandu kabendagia nkurukia maria jange jonde. Na nyogeta ntere ingi cia ndigurinya na are bo Western na are bo Mombasa ko iria rĩu irio kinya nandi. Ibaitĩte ngugi nene batura guchinda yewa after yewa biorea ile mwe union iria ciitĩte bwega ndiguru na Kenya na iria ikuthithia bwega na iria nkuru ko arimi bara ba Meru Dairy Union muntu arimi manya ibo bagwete na arungamiri bao nabo na nene bao inya batu bere baitĩte ngugi nene o mwaka joka umairo bathithagia tukuyu ya arimi ba ya Meru Dairy Meru yonde Meru ire yonde makathithia o mwaka joka uma na president aterega akwija nundu kitharo giki uthurano giki nene na nyabo ibona bana antu serious nundu keja kuona area bara bagwatirite guku Kenya kambuni wingi kambuni ciantu utiga Githunguri Dairy na Meru Dairy icio cia arimi no kuona bau ko kona ibagitite bara na bagita area rira baita bakendia nthiguru ne yonde no kuona ne antu baciumitie na bena maono ko gatwire Kenneth Gitonga na timu eku you are doing a good job na ibwaga no ntu bagutoreta era president Meru mwaka joka uma ino ntu nya last year na alikuo na nyare yare oku na atwire atongeria beto na bu ntu president nejite tukegoro na ratirimanite na MP bonde ba Meru County na senator na women rep na beta kwariria mantu president ejite butumba kumwireje mantu ne ja ndiri yake jari bujukaia kanya kau mantu jara jonde bukwenda agitaborea buka munenkera jonde na buka ibanga jonde na nyengo itikinya inya mucemane ju barathithitie ijo gutegera tiga gwita mantu ja Meru Dairy imbingi omba kuthithia riu akethiro ari Meru na ukiuga gwakinya ruju nkumenya programu ikethiro ekuma inana na ageta kana imbinambia kathithia ini gita riri ega muno ria kumurikania mawira na ekire gita ria campaign ekire inyanyu me campaign jaria atithithitie Meru na gita riri ega ria kumurikania atiri project ni nyingi muno iria ciathitha gwi thirikari nene iria ciakwamire cia barabara cia mbi nyare arari Meru ruana arongerere mawira na jange jatathithua South Cement yaugire DCC akeja wegoji kiumia twetete nyana agwa kiumia twetete gitakinya ko barabara iria ugire ma university jaria nenkanira na mawira ni irio gitara kugitate ya kumurikania kieni kanya kau president teka keja aronde na teka kabuita aronde nuntu president o Kenya iri onde ri aboete kanya nuntu nejite kwenu katumireni buitiria antu betu into mbere ma inkomenya inya gukethora kwina nkuchenyo chegi siasa kaunti Meru kana ko mutongerio te kuiganwa na ore ungi litire gita ra kuja kuonania mbere president ne gita bugwatanire bwitinto biarikia gukinya mugeni eta kethoro butaga na bwi bwatu bwitaga na bwi kethoro bwara na iria tukutuku butagatu bukara na iria tukutuku kethoro butenda kuona na bwatu butekwenda kuona lakini ne gita ra mugeni wizite kamatete mawega buga ukomora mawega jau ejite agitite bura bugwatanirite buri timu mukenda bomba kumora bibingi arikia gwita gwe kethoro ai mantu zetu jara tutura ajwere thuri jo tugati wajo lakini nyago yote kaja bui muno ndi atukuwa kwa atuika jatumba kuthira no ri mugeni areo ija ithwe chokie ni kunyurite gitara ko no no bumiri nyantu benu na ara bukenda kuona ni uria ngania ati kwendwa ne antu na kanoria ngania unge akenda kuona ni uria kwendwa ne antu bukathukia kiatho menya na seko ningi muthora indorire after kuona gikaro iku bararekio na antu anjiba comment muno makiuga President William Samoei Ruto kinyamero maita maingi muno Tharaka-Nithi bado ndauga kauri muthora na mawani maku mariku bagwa Meru maita mathatu mana Tharaka-Nithi bado imbina thina Tharaka-Nithi kumba kuthirwa tutakwatane kaniki Tharaka-Nithi Tharaka-Nithi kwanza ibwe bukali bwega
menya tia mbwire antu ri mombo tegero kona atia nundu gwa wire marigo kwenu jatene nyiko achira kuringia thina riria ukathogania mbua kwino kwa muturi barere kuria nyama omba kwithura barere omba kwithura bathithiti atia lakini mathoganio yaku ura tutwire thina twitugutana ne thinaja nabo bakirija nyama nabo makwithura barere na ndi bagwithara kanithi ni ubukari bwithugani tutu kuria nyama na aturere let me tell you why you are better. Dire president etete Meru County gitari thiru arete Meru County na Tharaka Nithi atongeria Tharaka Nithi bwibomba kuthithia ira itagwa unity of purpose bakagwatanira beta gwitiria antu bao into bagwatana bonde atongeria bara bathuria kura governor na bunge bonde bagwatana na senator tinte kuga MCA batagitite bureo bagwita beta bera president atiri tukona twi weja bogatwe konto bando ni nonto project yugitite ata uthithetie kou tweka nkuruki na project iria cia thirikari nene ikuthithwa ciugangwe kende ithira wona into bia kurugura biena kiriki tutikwenda urugura tugintu teku kana gintu tekio na bamwe project ire kuu bagitaburia na imwe thaa ici ugitwe muno kenda president ciojorona ga kuja kurugura nukuona kwa Meru na mo constituency imwe ta akarugura project cia CDF na ara rugurite project iria nene cia CDF imwe nyi project inkuru ciagira inyete gwakwa rangi yani ugetata mitungu tekniko kirugura mitungu tekniko na antu bara bathomere mitungu tekniko bambere bathiririe nya cukuru bare mucara banoga ukaruga bare nya mucara banoga cukuru inkuru nontu bakwithirwa atia gutina project thirikari nene cing'ana kurugurwa i president ukethira na mwagita kuthithinya nange akerwa akeja akethanie akorukire constituency enu akethania utuko nontu utigintu kirio ge ku launch kana ge kurugura kiambirua ku president utukwenda nkethi president i project ile iboga yes gukethania taka kuthuki lakini tuwija njara intheri wijite ukethania nyongo kamenyeria kwana gwaku uri njara intheri ukauga witite ukethia na ntukwire ngi bakura kadine ko nimewaletea salamu wakinya ndio ukethira ana mabera nimewaletea salamu utumugate otiria maboni nyako mbona botingani utikanyama wabori ande ayani babure nyako mbona botikwenda na ndiguru nejite kabwe na babu ngikinya kumbona botagweru wiyejara inderi na arua rojo riu ringi ana bau bombo kura kana wakinyo tu akunoga na ndikinya antu Tharaka Nithi ubathithirie indonere ni bwena kirera nontu nande project ni kugeangwa Tharaka Nithi ri kagitate ya president kendo oja kuona cha kurugara ari ndija akaretera salamu antu Tharaka Nithi utikyo buri gitate utikyo buri ndiona unkorua mbuga ikinya rire yajukirwe ne atongeria Tharaka Nithi bara bathuria kura bunge senator women rep na batongeretwe governor county Tharaka Nithi governor Muthomi Njuki ari thithia ri na kirira giki nene muno nontu ri akuchirie maendeleo ja tangara kankurukia uria jarindita kawaida Meru County beta bakawenya gwakwa nyethirwo gutina project njugu nketheria antu bakwa njuketheria antu bai bona itwijene president akeja agabukethia ageta na kungi nontu ethirwo uri MP no tekyo thithitia CDF na ichi kurugurwa omwira njugu nketheria antu bakwa kwa constituency yenu ria ringi kethirwo president ejire abwira isalamu bwareterwo umenye mujumbe wenu bwambe bwirite kwambirio ciuria kiu kiuria nekeja kwithirwo president no nejire kwenu arugura project nene umenye mubunge wenu tiki barugura ing'anona inene mubunge wenu tiki na ndene ugukari uko antu Tharaka Nithi kethirwo ndivo ni ambithirwo ngwiritwe uga antu atureterwo nkethi tureterwo maendeleo na bukagwirirwe kinya atongeria Tharaka Nithi bagwatanaira bageta bari gintu kimwe bakabwitiria into nukuona buri gintu kimwe ba Meru County kwithina kuri nkuchanio na no bare mukugwatanira lakini atwirigire boinya weta uri wenka kana bweta ndongerete muruithania ba watanira na ni mtu kuleta thiri kule antu
ndari Mombasa na ndethanira mukosti umwe ombira iri ku aworunga makura muno wetagwa Omar Masumbuko aromete kura ntuko nyingi atikuona giti nkaboria natea butia Masumbuko kura ambira Mwenyezi Mungu bwana ukimpatia mtoto jina analitukuza na barenda koeria waere mwana lietwa Masumbuko alero mwaka mwathani akori lietwa ndira hai mwana Masumbuka nande ututongore muruithania bwana thiri ndero Mwenyezi Mungu kako ulitukuza mwanto gutura ari uregwa muri kwika iri ri muruithania MP na bayo batana thiri Lekana muruithania wa mukuru wetu bagara thina bamione